Kok kwbang sai chukya do, norok no pass khaibaimani, norokno sombordhona rinai. Ahai de, amo jotono khatung khajang tongmaio, tei cherai rokbo nokni mwkhang naina muchung tongmaio. Oro kok kwbang sakai, amo khanai, tam satang doga hinai. Amoni bagwino ang mansa kok bathang khaiwi sana nai, tobo kok bang thango. Ura mura jora jora o chini sajaknai kok kwbangma ba. Jai ho, ang je mansa bathang bai sao. Obo puila uddog hinmano, puila saktarjakmani. Mwtwi itihas kwrwi khe Surendra Nogoro. Ang jokhon Changma nogo tongo, aphuru oi je Rakini buphayung, mung tam siman? Rakesh. Dolsa thango. Cherai rokno twlangwi, joto college ni cherai rok. Borok thang sai polisi bo nakha, prai khadodo ma tongkha. Ekebare no, ei je mui kaham bai mai chakhai, twi kusa kwchang wngya khe, kisa degre dikhai, choksa aswk aram wngya da, ao tini le ma chakha hwnwi. Thik o cherai rokno khadodo nugwi, ang sida hamjakmani, amo tei sanang kokya, ang phiya bukhuk bai kok saya, ani bwkha je tongmani, abono bukhuk bai phunuk. Ang thwi toni ani bwkhani kokno. Eto hamjakha nogo bo saka, ba, tini hai chwng gorbito hwnwi. Tamni gorbito? Hwnkhe ang ulo ma hinkha borokno, ang bo to as a student oroni, borok saimanya gwdamo, ano tamo khobya kong committee o. Are, ang tauni slai bwswk swkang porikha saijakmano rogo, 1966, 1966 salo ang aphuru class 5 o bhorti wngkha. Tamoni hwnba aphuru Kamboksora school Pathsala, abo duita jinis do, Pathsala khai 1 theke 4. Abar ei je junior basic school ba nimno buniyadi bidyaloy, amo khe class 5 jora. O Hejamaro khe class 5 jora, ani Kamboksora khe 4 jora. Ang phiya ba basically ang Kamboksora ni borok si. Oro phai tongphaikha, aswk kok jaga paikha, oro ni sai bati nangkha. Ani omthai thik khlaimani khe Kamboksora. Tahole oro tekhijaknai itihas bo sana nango, norok hwnwi khe hoito bujina nukhi tamo. Kamboksora Surendra Nagar Subalchin Beltham sogwi o Komakari ni school o kachakachi joto school. Amo buphuru saikha, amo wngkha Jonoshikha Somiti ni amolo wng bai mani. Amo sorkari rimaya chini guardian rok. Tabuk, tabuk ta cherai rokno tongnai, nokni khe buchuni bupha tong chwngmano. Aswk okra okra rok, wa son bol nahalaiwi. O, oro o chini cherai rok porina hwnwi school swnam baimani. O 448 ta je school, abo Jonoshikha Somiti gothon songchakha oro. Jonoshikha Somiti ni aphuru je jut dheo, abo bai oron bororok, Tripura rajyoni bororok, bishes kore tribal elaka ni school wngkha, non tribal elaka ta aphuru to raja ni amolo kisa kisa school tongo, hwnkhe yang to ekdom kwrwi, tahole Jonoshikha Somiti ni je leader rok andolon khaiya kho, oi school tikna pore, chini raja bo bwswk bwkha kaham nai. Aphuru Browning saheb, Shikha montri, raja khe chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo nasikmung no juda. Jokhon naki raja no saikha hwno Browning saheb, mo borok gram school kwrwi, nokni Tiprasa rok porimai yang tongha. A kok saima loge no raja, poriskar Browning saheb no sakha, ja tongmani ang onumodon rinai. Borok school khaithun, ang amo sorkari abo gosi nanai. Uansugwi naidi norok. Dristibhongi kaham wngkha, amo bono bosi khaio, bosi khaio hinlai, omo kaham. Raja no bosi naui joto khaikha. Aphuru porinai rok sabo rok ba, norok teibo abo nangano. Bailo sikha pass rok. Bailo sikha pass rok si porinai rok. Kintu no khata khaidi, borok phwrwngmaya hwnwi. Chwngno porinai, amo aro, amo chwng Tipra master hinlaikha. Anando master, oi je boni Belsorani, Monaikhorni Monaisorani. Aro chwng tamo khaikhe bosi phwrwngo, boni 5 pass wngkha se. Bini kono prochara kwrwi ekmatro biological pass. Othocho a Anando master bwswk jora twi phwrwngna kwrwng chwng nukrwkha. Tahole aphuruni je school rok bo kom kok ya, nokni musuni buphasong, musuni mususong porishrom khaiwi o Surendranagar school no tangwi kwlangmani kok. Aro o porinai tabuk BA pass khaio, 12 pass khaio, madhyamik pass khaio, abo phataro thangwi norok degree kaham kaham naituk kha. Amo phiya ba belai si wngma kok. Tahole chwng orono sai mankha, o tirok nango, dorkar. Chini elaka emno phiya ba aswk develop ya. Norok sai mano, oro bo puila swkang madhyamik pass wngkha, matric pass wngkha, Naresh Debbarma Kambusorani, ani yongni bwsla. Naresh Debbarma, bono puila madhyamik pass. Matric. Amo waisa bai pass khailiya. Ang aphuru oi je Joynogoro bara tongkha. Hwnkhe ang aro thangwi bo second time ei je supplementary mani ba compartmental mani pass khaikhe abo bo ano tongwi porikha. Abo yang ma hino, ang nok chikon tiya khai 10 taka bara masik tong phano, o 10 taka ni mulyo birat hino bui sai ma hino. Karon aro Hajamara elakani prothom je madhyamik pass, ano nogo achugwi porikha ri bo pass khaikha. Amo kung gorboni kok ya. Ei wngkha. Tarpore graduate khai to bujai ang no puila wngna. Sai elaka borok tei tamsa, ang han age tei graduation wngya kha. Ang no bujai puila wngna graduate. Ani kok ang salia, kintu oro bo ei je elaka ang bui bai hinjak ta, Agartala college o pori, tamo nwng Hajamara elaka hwnwi kung kwrwi kha, tamo foreigner bo kwrwi, foreigner khoroksa se bwla. Du yang omo khoroksa, o simnani omo khoroksa tamsa, yang khai Kamala khai kuplung. Bujikha, tarpore Esrai Borkar o kharbiya tongo. Oi je, bishes kore, iko tao MDC para rok ta oi je, Debra Boiragi, tarpore Mukorok. Aro tongo, Borkar tongo. Tongta aswk kwrwi phano tongo. Tobo kintu chini slai le belai kwbang. Tabo bongaro onek kisu kwbang chini slai. Hwnkhe chini elaka simna tu yang ekdom Kamatali jora khub hujakta. Yang Doiphora jora, o elaka ro ekebare kwrwi. Abaino ang hwno Diphu jokhon Kokborok student no Diphu. Oi je wngkha diploma one student. Erpore a Diphu jokhon pass khlai oi PhD khaina wngkha phai sobai kha sir ang dadma PhD khaina nai hwnwi. Ang aphuru sakha, "Tahole nwng sobo tino chati sok kata na?" hwnwi. Sobo tino nwng chati sok gwnang samo. O chati wasung ya, ekdom chati sok gwnang. Chati sok gwnang nwng sokha. Ei je ghotona-ta, abo sana khe hamjakmani kok. Bwsang khanama pore, eto kwbang number 12 pass khainai, ei je first division-o, second division-o, tarpor madhyamik-o, bo second division, first division, sanghatik amo belai. Oi school ni bagwi sakai ko, magi primary si tongma bole, oi itihas rok sina nango. Aphuru ang oro ei je ang to aphuru government ni ongsidar ba mono senior BCS khai to madhyamik level o tlangkha. Tabuk jara tongnai rok, er pore jara phainai rok 12 phaikha. Abo tabuk er poroborti kale jara phainai no borok phaikha. College a khaiman nai, khaiman nang to ko. Karon chini yang to kwrwi, Mohanpur ekta tongo. Mohanpur to Agartala bai gana. Aswk gana khaiya, o Kalasora teibo thang kahim ya tongnai na kong phamsi. Bahai khaimano maya, amo ni jara nainani, damani, wansuknai. Tale tabuk naidi, ekta kok tongo, chhatranam odhyayanam tapo. Abono saimano bole, odhyayan wngkha, porinani wngkha chhatrarokni toposya. Toposya sara kebo phol maya. Age muni risi rok se toposya khaina nango. Abra se bwthai mano, samungni bwthai. Toposya khaiya maya. To Obo se topoisa khai phuru tal bongmung thango. Biswamitra muni topoisa khai phuru sorgoni opsora Menoka. Ase koi kaiyang bini bwskango mwsamangno bono topoisa bairi thukha. Atwi wngma tongo phiyaba. Amoro bono bisma khainai, ya khe wngya. Tarpore lekha pora khaikhe baksa hwno chakri manna bai se khaio. Asole chakri manna bai khe lekha pora khaiya. Amo chakri wngkha, norok tobono lekha pora khaikhe, norok tobono joggo wngkhai chakri mungsa manwi mano. Akhe chanani lama rutugwi mano aswk se kok ble. Kintu pass khaikhe no chakri mana nangano, amo kuno kok ya. Akhe kok kwrwi da Sanskrit bai, "Vidvattvaṃ ca nripatvaṃ ca na dhyayena kadacana. Sodeshe pujyate raja vidvan sarvatra loke." Tamba, raja nijini deso simi se puja mano. Vidvan bo jaga man, jotto jagano pujijago vidvan byakti. Abaino vidvani hai kuno kisu kwrwi. Kintu vidvan bolte ang sudu pass khaina certificate ma amo simiya. Oneke common kisu bepar tei simpan pass khai manle, amo bai kintu bini bidya pholok ya, bo bai boi ma porinai. Boi poriya to ma bujinai, bujiya khai common nainai niji, tabo tahai bole, amaki ei je school o kwrwng tongphuru kanta, master ki dekhan sir, "Sir, apni class 10 grammar ta, ei grammar amra partam na sir." Ei sir no bhai pori khaiba, honours twi pass khaise, tarpore se BA khai phaio, tarpore se MA khaio. Erpore tamo koya, "Sir, amra to common dekhe pori, amra school e grammar tramar amra dekhi." Tahole nini to bidya, joto swrwng thangkha, joto jaga nwng sonman man mano. Private pori chai tongya gajada, private pori kwbangma chai tongnai. Agartala thangnai di, bini urbor jaga ta. Ekdom no ha simuk gwnang jaga Bilonia, aboni borok rok bokhorogo. Borok kaisa kaisa 1 lakh, 2 lakh income khaio private pori ri. Norok biswas khainiya. Tang master khe koi puisa manani, bo private pori ri 1 lakh, 2 lokho taka porjonto income khaio. Tang nini gyan tongna nangano, nini joggota tongna nangano, joggota kwrwi khe maya. Abo tei kaisa tini. Oro tongno no sombodhona rimang thik no tongo. Norok tongmung mobile no torjagwi thangkhai. Tei chukliya phiya. Ang hwnkhe nono mwsa ha. Paithini mwsa. Nangkhe borok wng maliya. Ta torjagdi. Boroncho ma hinai tabuk mwswk rikha. Agami bosor manna nango. Agami bosor manna khe tam ma khainai. Ang result kaham ma khainai. Ang ma porinai. Mane je pori tongmani mobile ang jalai wng thangkha botai koya. Nwng tao sombodhona rijak nwng tamo nwng sak sak tamo khakanai chi ang kun maya si ma hinai. Are matro first division si ang ta distinction mani asa ang mani ma khamle is chaliya. Hwnkhe ang manna nangnai. Ang kun siya. Ang siya hwnkhe se sinani bagwi chai tongwi mano. Nwng tongo sakai ang sio hwnwi aswk jora twi nwng paikha. Paikha botai dino muni songliya. Nwng je dino sika a dino nwng paiha. Ang hwnkha nono mwsa ham thika nwng tei kwrwikha. Porina nangnai. Norok biswas khaikla. Tabuk daily ani routine tamo. Ang daily 3 theke 4 ghonta ma sinai. Ang 3-4 ghonta ma no sai tabuk swi tongo. Ang student no tongwi ko, ang tabuk swi tongo. Takai bari charta script pandulipi ongkhorkha. Er moddhe duita typing tongo, tei ekta complete wngkha, tei ekta eko, tei kisa tongo painai. Mane khe ang tension mani chai tongma khamle na ahaiya. Ang nijino tongo joggo khe tisana hwnkhe, ang nangkhlaima tongnai samungo. Lekha pora ekbar swrwngkhai kintu abo tongwi thangya, paiwi bo mano. Chorcha kwrwi hwnkhe. Are batali jese kubuk khana o buphang khai tanle hwnwi tamo batali pora. Amo sorkiwi thango, chwng khe sorkiwi hinlaikha. Tal khe ba moricha kwlai rok hinlaio, ahai da sorki thango. Amtwi wngna sugi. Tai amo kaisa, kaisa ekebare san mario. Bugri mati chwng ma phuru, huliya kai, da bo haino buthang thanai, am bo haino buthang thanai chwng samung ya. Chini brain joto nwng besi chorcha khaio. O brain totoi besi develop wngnai. Brain tongo chorcha khailiya khai, brain tei kintu develop wngliya, kichu wngliya. Nini brain thangma thangma emon wngnai, ni ekare butua wng thangnai, ekdom butua wng thangnai. Sutrang chorcha wngkha jottoni kok kotor, chorcha khaiya khai wngya. Ei kotokni bepar chini cherairok muitu mana rwkthai. Tai taklai simiya khali hwnkhe ekta brihottor porisore cherairok jara tongnairok, jara oroni pass out wng thangnairok, pass khai thangnairok, borok teibo kwtal khe teibo agini ei je student kwcham, aborok thumwi meeting abo khaiwi, teibo kaham khai mano, elakano sadokna nangano, elakano sadoknai khai nwng kichu khai maya, nwng tei mone khaio, ang sajwng sob khai mano, kichu ya kok kotor kotor kunu samung ma nangya, nangya. Hwnkhe buphuru nwng sonmanito wng. Nwng jokhon borokno sonman rina rwngo, aphuru tei sonmanito wngo. Nok cherairok jokhon burarokno ahai nana jaborano khulumwi agirok kahai ble, boriyarok hamrairok hwnkhe chini borok hwngaidoro paithago putui musui okra chakrano duk satai sogwi khulumo, tabuk no bo khulum bo sailiya. Abo chini culture. Khub develop culture kintu oroni Tiprasarokni. Eto develop culture kintu kothao phano kwrwi. Kubun jaga se kwrwi, chini oro sangatik. Abo kintu bini thani chikon wngmaya. Nijini culture no kotor khe phunukma se. Okra chakrano sonman rima se. Norokno khulumkhai, okra chakra, norok khulumkhai, okra chakra tam khlai jok. Khulumjok ya da. Tao kaisa phano ano kunu cherai sani khulumkhai, ang hai khulumjok le, abono kwbang ba. Ang tongmo bono khulumkhai, ang sonman mano. Ani sonman manna bagwi bo ang ma khulumtai. Apte kaisano sonman rina bagwi ma khulumtai. Tahole lekha pora khaikhai ohongkar ta wngdi. Ohongkar wngkhe paikha. Lekha pora jotto tobu, totoi ma chikonnai. Buphang tabukma, buphang boyos wngrwrwk, bwlai chikon rwrwk. Boyos wngrwrwk, bwthai chikon rwrwk, kintu bwthai twiyo. Mature wngo bwthai. Bwlai bo chikon. Jeswk tor thangkhai, chikon thango. Hwnkhe bisi tongo chugui thangnai ta sak sak. Borokni jibono manwi kainai di, urea sar kwbangma rikhai. Ekdom buphang deng deng saka kai thango. Na abono nasigwi se mwnwi tong sidi, ei buphang kwlaina kasu kaham tongya, kwlai thango. Nokha nono jaga riya, kwlai thango. Tamo mane ohongkar khaikhe, ohongkarer poton. Phiya ba nwng tong borokno sonman rikhai, nini poton wngya. Amoni bagwino ang sana naio, chini school, mai ta chini, ata chini smriti. Ya thaisa oro, chini oi je, oro je teacher, kobita samani kok. Amo no khe ma sasinai. Kokborok chalu mano twi. Kobita tongo moni swkang phaikhe, ha, oro teacher wng phaikhe, tebo wng tongo. Tongmungno Kokborok o 70%, 80% nang ya khai. Norok usuk kwbangma pass khai manglak, yang bwla tongo. Niche 12 o Kokborok tongo na. Madhyamik level o tongo. Tahole ei je number, chwng aphuru sai mankha, jokhon higher secondary chalu wngkha Tripura o, Kumud Kunda Chowdhury, sangatik gigantic figure, lekha pora o, educated, tarpore bini kono jati hingsa kwrwi, mane Kokborokni proti eto dorodi mon, dorodi, dorodi bwkha bini, sangatik bwkha bini. Certificate course. 97 o ano sao, 96 97. Nwng ma pori rinai borok o Tripura University o Kokborok ni ekta certificate course khulukha, nwng ma pori rinai. Ang thangkha. Sabo student sabo jotto kobandi sanai rok. Aswk kaham kaham kobandi sanai rok. Bhalo bhalo student. Phiya ba 3 mas ni certificate course o chwng kototuku phwrwng mannai, chesta khaikha. Erpore 6 mas ni course, certificate course no 6 mas khaikha. Amoni khaiya to jokhon naki a university se twlangkha Surjomoni Nogor o. Abo khe sobai jaborok Gandhighat. O Gandhighat o sobai phuru, aphuru khe chwng aro diploma course chalu khaikha. Aphuru bo puila swkang kobandi sanai rok kintu tongmung kharap ya. Tabuk tei kisa tongo, maskani kwrwi thang thangmani. Tahole ei bhabe no O borok no tini khaikha. Aphuru ni khe tamo sa, school o se chalu kwrwi. Tamoni university level o Kokborok chalu khaina nangkha borok. Vice chancellor deputation rilai chalu khai mangla. Ang tini do saka, university jekono bhasha no chalu khai mano, Kokborok chalu khai mano, oro China bhasha no chalu khai mano, Rus bhasha chalu khai mano, jotto bhasha chalu khai mano. Oro ang tei tamo di, school school tongthok tini chwng khai, tongmo hai khaiya kai. Chwng ta o jaga thangna mankha, chwng o jaga thangmaya, bo jaga thang sokamo chwng. Abo Kumuda wngkha, Kokborok no kari kwlang thani birat boro bektitto, bishal bektitto bo. Amono chwng poknai.